Акхаяр санна и ца белла бацалахь, боьжна бац стигалара, эцна бац базарахь. Цхьаьнггера а юхалург баьккхина бац, кхоьллина хилла вай дайша азаллехь. Ас лору дуьнен чохь мел долу меттанаш, нохчийн мотт гуттар а сан оьзда дозалла. Ӏожаллин цамгаро дӀалаьцна меттахьаш, цу маттахь дийр ду ас весетан доьзалле. Цу маттахь дуьххьара нанас со хьаьстина, цу маттахь некъа дош дадас кхайкхина, цу матто уггаре а гергара са сина, со генахь цхьа а йиш, дог-ойла айина.